A few moments later. मानिमुनिजों अमा बेदर संनाय भिडिअ लाबलायबाय ओमफ्राय नै मबाइला गावस्रायोना भइसआ ओमफ्राय बेजों लायासै आङो लादोंमोन ओमफ्राय रन्दो मानिमुनि संनो नागिरदों नोंथांमोना मोजां मोनोब्ला नायलांबाय थादो संनाय खावनायल' दंदां मानिमुनिखौबो हाना लाखाबाय मानिमुनि हाना लाखाबाय ओमफ्राय बेदरखौ होबाय ओमफ्राय आङो फार्स्टनिफ्राय भिडिअ लायासै मानो होनबा गोबाव जायो नालाय बेखायनो आङो संनायखिनिनिफ्राय देखायबाय नायलांबाय थादो खामजोब्बाय ओमफ्राय आङो बे खामथाम बानायनायखौ अमा बेदरजों मोजां मोनो बेखायनो आङो खामथाम बानायो माथो ओंखारबाय ओमफ्राय दा होनोसै मानिमुनिखौ ओमफ्राय आलुखौ होथ'वाखै आङो आलुखौ होनोसै मानिमुनिखौ होथ'नोसै मानिमुनिखौ होग्रोबाय आं मासखौ बुरजाखौ सारायाव होगाखौ सारायावनो जायगा मबाइल हमनाबो होग्रा गैया नालाय जा खस्थ' जानो लुगैलायदों अमा बेदर होनबा जा गोथाव मोनखायो आं आयुलै आयु आयुलै आयु सोर गोथाव मोनो खोन्थाहर कमेन्टआव अमा बेदरजों मानिमुनि सोर गोथाव मोनो Kopi habis goreng saya. Tosik kapan sila ini di karpet. Kainannya sok alas sila dyan ano nga kasi ko na niya alas sila dyan ano nga kaya nga tiya dyan sila kinalay hindi na alas sila yung manan na tumas sila bailay sila dyan ako no sa kanay kaya mali lusog na hayaki Adran ngali adar kat. Ada putar lagi. Nama ini. Menjasi kene dia ranbai. Sampai sana ke nang mana?
coba dikasih. Bentar. Jangan keburu dia kayu tu. Ya, nak kerja. Ya, Boleh makan. 올 고비 이제나 Kan sana ada air pasir. Ini sudah belum ya. Jadi ini mana makan? 막 이거 나면 Belum makan itu kenapa mengaku sebelum. 미심 카르바 시랑 Ini maksudnya apa? Nah, ini bisa ini baca ibarat juga ya. Ini sana juga bisa. Masa tu silakan mulai nak leh. ang baranasan ba ya Kuning dekat so. ay sulit naman Doon doon ang dada na mo. Kamu na. Terus mana? magbuto sa atin eh mali mo ni Jo mabedo Sino ta? Na. so sino lang deh Jadi surprise ni sudah. motion yang sagan Kita lebih lusa baik. ang ganito susi ba Ya juga, sama. salang Mana ko? sumido ko ito meron kayo meron Ma, nak ba sino ko? Bisa ko. bilit Mani mo jasa udah sa kayo. Sino na pidana.